Hello, good afternoon. Just now 12ta baji gelegoi. Te mui, as promised, agedi jedikke guri hoyong, mui icche Arunachalor Chakma uno idu, specially jara Modokkonala, Sukhanala ebong Shillong pahar ba onnanno je jaga ani agon, se ugure mui hoda hobatte jangor. Te icche specifically mui je jinissan hobar sangor, siyan olode je Chakma unore displace guribar chesta gora or, sei displacement anottun ami hondokke guri bajibong, ba judi bajiye no paride oi, hondokke guri adequate ba porjapto hinamai compensation pebong. Tumi ekkan jinis hobor po, ei Chakma jadotte displacement an bohut bhoyanok jinis. Arunachalot jara agogi ikke, tara almost 60 bojor agedi Parbotto Chottogramo sidu Kaptai je dam an oye, sittun hinamai displacement onei oicho. Te siyen hinamai karone icche je obosthat ago, je durgotit agogi, odhikar sara guri, senotte amatte bohut bhoyanok. Mui bana development related project-or hoda hobar sang. Tumi dekko, ba ek dagi hobor po, Mizoramo sindiyo jekke Indo-Bangladesh border fencing oyon, jehetu Chakmaun border area-t than, tara sobcheye besi affected oyon. Ebong ain no thanar karone jekke tarattun jagani log oye, sekke bohut Chakma, in fact, hajar hajar Chakma adequate compensation no pan. Te ama manuchchune usually aware noi, desot hi ain kanun age, te senotte hinamai odhikarani hino bhog guri no paron. Te ekhono bohut manuj agon Mizoramot, jara nijor hettani, jiyeni border fencing-or opposite side-ot pojje, siyenit access guri no paron, ba opposite side-ot jara agon, tara ei side-ot ei no paron. Ei je ekkan hinamai jingani hadadon, ebong bojor tiye, jug tiye hade hebak, siyen hono sigon jinis noi. Se poredi ami dekkei, Arunachalot ekmatro airport-to banebatte Holongit ekko project de oye. Te siyottun almost 156 family-re hinamai displace gora oye. Se 156 family-re displace guribatte, rehabilitation guribatte sorkare almost 310 koti tenga dokke horoj gojje. In fact, almost 1.57 crores ekko family-tte hinamai sanction gora oye. Jekke project-o hinamai implement gora oye, tumi hobor por, Chakma-une milinei mili se tengaun hedondoi, ebong siyanotte hinamai birat ekkan gondogol sristi oye, karon ami jodi ama ei 156 family manuchunotte no dare dong, ba no dare, te sale aro bar bar ei ghotona-ani hinamai ghoti thelun. Te icche mui je jinissan hoda hobar sangor, siyan olode je Modokkonala area-t oil drilling-otte sorkare prochesta gorer, je Ningru oil field age, gas field age, siyanotte hinamai je chesta gorer, se bepare mui icche specifically Chakmaunore jara affected odon, obak, tarare ekka briefing dibatte. Haron tumi jodi tomar odhikar hi age, tumi jodi se odhikarani lone loi nije fight guri no paro ba ready no to, sale dega jebode toma tengaun Holongit ok ba onnanno area-t ok sidikke guri hei dibakkoi ebong tumi settun udbasto oi gelegoi jibonot ar hissu no thebo ar. 50 bojor agedi tumi, 60 bojor agedi tumi ba toma bap ma-une jidikke guri udbasto oi ecchon, almost se obosthat puri jebagoi. Te first of all, mui je jinissan hobar sang, siyan olode Modokkonala, Sukhanala, Shillong pahar. Chakmaune nijor history ba nijor gom jinissan hi hole gom oi, jattor bala oi, se jinissan tara hinamai no hon. Ebong tumi specially Modokkonala ebong Sukhanala ar Shillong pahar, ei tinan jagat jara agon, oneke Chakma sorkare hi gorer toma ugure ba hi gojje, sini hobor no pene tomare honde tumi jarbo, jarot thago. Tumi jarot no ago, tumi hono jarbo noi, toma adamani sorkari bhabe recognized. Te first of all, tumi je jinissan buji heba, se jinissan olode tumi je jagani dago, especially Modokkonala ar Shillong pahar, se jagani olode hinamai sorkare tomare recognize gocche. Chakmaune hoi no paron, Chakmaune hoito documentation ani no togan, sorkare homole hi gazette notification nigelar, se jinissani no togan. Te senotte tomare emon bhabe tara nije, baireo manuchun idu jeinei je, especially sorkari officer un idu jeinei je hondo bile iyun do hoyek din agedi ecchon. Se jinissan ekkore mitte. Sorkare nije hor, ebong toma idu je 27 tarik December-ot notification an icche, Forest Department-ottun, Chief Conservator of Forest-ottun. Siyot lega agede gaj baj emon bhabe hinamai dangor oyon, mone hotte siyot tumi jug jug dhuri ago. Othocho Chakmaune jeinei je hobakkodi 10 bojor, 15 bojor, 20 bojor agon, sini bek mije hoda. Mui tomare at least ei je Modokkonala ebong Shillong pahar je jinissan age, mui tomare ekkan jinis hobar sang, bap lok, bei lok, put lok, ji lok, se adamani 2003-ottun dhuri recognize guribar prochesta oye ebong 2006 salot sorkare gazette notification-or maddhome se adamanire recognize gojje. Mui just bana ekkan hoi dim, tomar je Modokkonala adaman ho age, se Modokkonala adamanor nam sorkare change gurinei guri nangan thode de olode Moduk Nong. Moduk Nong. Siyan hare help guribatte gojjon, siyan tomattun chinta gora potto noi. Sorkari gazette onusare, jiyan Arunachal Pradeshor governor-e approve gojje, se onujayi Modokkonala ar Shillong pahar legally recognized established adam. Te ekbar legally recognized established adam ole tomare se adamottun hi hosene nigili di nw paribak. Te senotte tomar je case-an pending age, se case-anot jekke serve onei oi, je 2013-tun dhuri tomar ikke pending age, sekke ei dhoronor paper-ani tumi jodi sothik bhabe anode oi, gom lawyer dhorode oi, amar sahajjo sohojogita jodi amattun lode oi, tumi establish guri pariba je sorkare already tomare recognize gojje. Siyan tomattun establish gora potto noi, sorkare recognize gojje. Ta senotte jehetu sorkare tomare recognize gojje, tomare siyottun Forest Department-e honodin hoti di patto noi. Ta senotte je jinissan hinamai hi hobo bujibar age, mui aro ekbar hongor, Modokkonala ar Shillong pahar, ei di jiyan jaga age, siyenire Arunachal Pradeshor governor-e Deputy Commissioner-or recommendation-e approve gojjede je ei adamani age. Te se je gazette notification-an je hinamai ekbar issue gora oye, siyan ar haror babor saddo nei, eni change gurinei guri hodakki ei iyan hinamai golot. Te senotte hinamai tumi je jaganot ago, siyan olode ekdom hinamai legally recognized adamot ago. Te ikke je hodan ejer, se hodan olode ei je oil field-o ejer. Te oil field-o nangan hi? Alette se jinissan bujibar so. Oil field-o nangan olode Onshore Oil and Gas Exploration and Development and Drilling and Production in Ningru and Gas Field, Changlang and Namsai District. Te tara hi guribar sadon de? Tara je jinissan guribar sadon, siyan olode simple. Siyot tara hinamai ikke first-e hinamai exploration guribak. Te exploration-or poredi tara hiju tel peyon, ikke siyan hinamai drilling guribak. Te drilling gotte hiju hinamai displacement obo. Te jekke production guribak, sekke hintu aro bej jaga lagibo. Ikke je point-unot drilling gotton, poredi aro sittun bej hinamai hi hobo, je jaga ani, area ani age, senit hinamai tara aro drilling guribak. Te oneke hinamai hodon, bana 13 jon family affected obak. Bana 13 jon family affected no obak, goda Modokkonala area manuchun tumi affected oba. Siyen ei stage-ot hoito 13 jon, 15 jon, ba tomare behub banebatte, nodoro para, manuchunore bhag guribatte 13 jon hodon de. Hintu actual drilling jekke suru obo, actual production jekke suru obo, sekke degibade sittun bej hinamai hi hobo, area lage, sittun bej aro family affected odon. Je environmental hinamai clearance Ministry of Environment Forest-e diye, sei forest-o je January 2000 hinamai 20 diye, sei onujayi ei je project-o drilling gotton, se project-or cost olode 1410 crore tenga. 1410 crore tenga dinedi sei drilling ani suru gotton. Te tarar estimated hinamai staff ba employees olode at least 60 jon hinamai minimum permanent staff ar at least 120 jon permanent staff. Te 200 manjor staff ole tumi sinte guri pariba hodok production capacity obo. Te sorkare siyanot hinamai je environmental impact assessment age, jodi environmentot hono ekkan khoti oi, siyanotte dede hinamai 5 crore tenga corporate hinamai je environment responsibility age, siyanotte already sanction gojje. Te corporate environment responsibility jodi 5 crore tenga thaide oi, natural je corporate social responsibility, corporate social responsibility olode je manuchune project affected obak, siunotte bana tarar social responsibility an fill up guribatte hinamai 5 crore tenga at least bare minimum, minimum 5 crore tenga tara sanction guri hebak. Te se 5 crore tenga jiun corporate social responsibility under-e hinamai iye guribak, siun tara hinamai NGO no maddhome hinamai locally implement guribak. Tumi hobor po, sidu already hinamai ekkan diyan jagat club house baneyon NGO une hinamai help guribatte. Te ikke tumi oba affected, tumi oba displaced, hintu tumi jodi tomar odhikarani hinamai hi hobo, dole dale fight guri no jana, tumi do compensation peba noi, manuchune just bana tomare corporate social responsibility je tenga un age, siun dinedi tomare buj guribar sebak. Siyen tumi honodin accept no gojjo. Siyen accept gorle moriba. Te senotte ei je 1400 koti tengar project age, sibe hono siyen project noi, ebong jekke tel panibak, depending on hottoman tel age, hottoman production capacity age, tarattun huge area lagibo. Tumi bana iyen mone no gojjo, bana 13 family de affected obak. Te senotte icche Modokkanala je bibhinno group ago, tumi je hor, mor idukkun manuj agon, udukkun manuj agon, tumi se group guri thenei te tumi jodi thagode oi, goda manuchun affected oba. Te affected ole tumi jodi jaga ani aro de oi, tumi bosobas guriba hudu? Tomare je tenga un dibak, jodi tumi odhikar loi no pode oi, tumi se loi sej oi jibak. Te ikke hoyto tomar ekkan question, bile ami je Modokkanalat agi, jiyot project-to ejer, siyanot amar hi odhikar age? First odhikar mui je hodan hobar sangor, siyan olode, mui jiyen beginning-ot hoyong, toma adaman sorkari hinamoi recognized. Sorkare already gazette notification di. Toma Modokkanala adamano nangan already Modok Nong gurinei guri change gojjon. Jodi officially change no goron ek dagi ba still Modokkanala use goron. Tomar official name already change oye. Siyan hinamai ek dagi community-re help guribatte gojjon, jiyanotte tumiyo committee iye oye. Ek, dui, Arunachalot je hono jagat Chakma une jiun than. Tumi mone hole hinamai Diyunot thago, Modokkanalat thago, mone hole hinamai iyet thago, ha, ei Holongit, Kokila sidu. Arunachal sorkare hono hinamai Chakma unore patta no de, land document no de. Jiyen physical position-ot age, jiyen tui establish guribe, jiyen tor neighbor-une hinamai hi hobo, support guribak ba contested noi, sidikke guri hinamai tumi land position pode. Otherwise, Chakma area-t hono hinamai land patta system nei. Arunachalot land patta system, je registration of hinamai land titles, siyen bana 2000 salotte ecche de. 2000 salotte sorkare ain anye de. Te ekhono porjonto siyen iye noi. Te tomar adamot je jinissani age, bile Modokkanalat je jinissani age, tomattun hoyto patta nei, hintu tumi je jagaganit possession-ot ago, se onusare tumi se jagaganir malik, se onusare tumi je gaj baj ja agon, tumi siyanir hinamai malik. Te ikke senotte tomare jodi utkhat guribar saide oi sorkare, ebong je meeting-an EAC office-ot oye goto 17 tarik, siyeni olode hinamai tomare kanunigoto bhabe odhikar no dine no di tomare displace guribar satte. Te 27 December-ot Chief Conservator of Forest-e notice diye. Siyanot tumi tare uttor do, ebong ami nije uttoran ligi di. Siyanot uttor de oyede already case pending age. Te tui se status quo an change guri no paribe. Tui industrial purpose-e jaga ani lor, te industrial purpose-e jaga lobar ole Land Acquisition and Rehabilitation and Resettlement Act, jibe 2013 danni, sibe invoke guri paj, tui sibe no goror. Te Mui je jinissan hobar sangor, se jinissan olode Chakmaunor khetre, Chakmauno odhikaran Deuriunottun bej age. First of all, mui document-o gini siyonge, ei je Namphai hinamai two village age, siyot related hono gazette notification mui togine no pang. One. Whereas Modokkonala case-anot gazette notification mo adot age, Tejang-o adot age, ar hinamai Santosh-o adot age. Te legally speaking, ami tarattun stronger. Second, Supreme Court judgment-e hi hoyede? Supreme Court judgment 1996-ot hoyede, hono Chakma ebong hono Hajongore without due process of law Arunachal Pradesh sorkare hinamai evict guri no paribo. Te tara je jinissan hissu manjore dagine dagi, je 17 tarik meeting an dakkon, siyanor maddhome guribar sadon, siyan olode due process chara. Tumi jodi in case forest rights violation gore de oi, Forest Act-e notice di heba, industrial purpose lele, se jinissan Land Acquisition, Rehabilitation and Resettlement Act-o under-e di pebak. Tara se jinissan ikke avoid guribar sadon. Tara hobor pan honna honna affected. Tara notice dibar no san. Hitte notice dile tara hobor pan, court-ot jebong, tumi jeba, ar tomattun hi hinamai gom legal advisor agon, tara se jinissan hobor pan, ami je sidiyan lekke, siyanor uttor dede, tara Advocate General loi consult guriyebak. Te se notice-an pana poredi, jehetu degodonne Chakmaunore notice dile contempt of court proceeding obo, te hinamai prosecute oba, compensation di hebak, ikke bek dore EAC ber maddhome guribar sadon. EAC be je 17 tarik meeting gojje, mui tare icche hinamai, mui tare ta biruddhe mui complain guri. District Deputy Commissioner-e already 11 tarik January-t hoyede sorkari office-ot hinamai hi hojone visit guri no paron. Othocho te siyot 8-10 jon manuje, including te 11 jon manuje meeting gore. Se order-an invoke oyede, revoke oyede bana hinamai 19 tarik. Double dose vaccine marle thaje paribak. Hissu na gojje guri te edok hi taratari tar ei COVID-o mai sorkari tar niyom onujayi niyom bagine bagi gora porette. Te mui je jinissan hobar sangor, toma jagani je jinissan age, coming to the original point, amar je Supreme Court judgment age, 1996 judgment onujayi, tomare notice ade sara hiyo jone hinamai eviction guri no paribak. Plus, tomar ekkan case already, writ petition number 357 of 2013, already hinamai hi hobo, High Court-ot pending age, Itanagar bench-ot. Te Supreme Court-o judgment 2020 je jinissan ecche, se judgment onujayi olode jodi hono ekkan case Constitutional Court, Sangbidhanik Court-ot, mane High Court ar Supreme Court-ot jodi pending thaide oi, sorkare siyanor je bortoman obosthan age, status quo an, siyan change guri di no pare. Ta tomar jehetu petition an already pending age, tara ene tomare jodi se eviction goron dide oi, sale se tomar je bortoman obosthan age, siyan hinamai tara change guri di pan. Te court-or permission tara ase, siyan tara guri no paron. Jehetu tarare already notify gora oye, tara jodi siyan violate goron de oi, siyan do contempt-ot puribak. Delhi di ami contempt proceeding initiate guri pari Supreme Court-o idu ebong Itanagar-o idu guri paribak. E siyan hobor pene peye ikke bek dore manuj duri durai jiune hinamai ek dagi manye, ek dagi tomare help gotton hoito, ek dagi hinamai tomare hinamai help no gotton, mui siyo dim. Te senotte mui je hodan hobar sangor, tomar odhikar je jinissan age, se jinissan olode Supreme Court-eyo tomare protection de, 1996 judgment ar 2020 judgment-eyo protection de. Toma jagan sorkari bhabe legally official gazette-ot maddhome governor-e already approve gojje village hisebe. Te hille jodi ei document-ani loi tumi jodi court-ot jode oi, tomare he ojone hinamai hode pattak noi. Ta senotte ikke je jinissanor sobcheye je proyojon age, siyan olode tomar moddhe unity, jate tomare tenga dile sorkare underhand no oi para, edikke official hand-or maddhome no oi para. Te ikke tomar hi odhikar age? Mui do hoi dilung tomare he ojone lari pattak noi. Tomare bana tumi lari pariba de. Tomattun jodi pach family, tomattun jodi 10 family, jodi farok oi jogoi, hoi go tenga loi tumi jodi hinamai hi hobo, beja jo ba iye goro, sekke amiyo eni help guri no paribong. Te tomare tumi defend guriba. Tumi jodi defend goro de, obviously amiyo agi, bagi manuchuniyo agon. Te ikke toma jagani jodi aingoto bhabe lobar sande oi, jehetu iyan hinamai toma adamani recognize, ei tengaun Tumi jodi 17 tarik meeting-or minutes ani tho, Forest Department-e already compensation-un hiye goi. Siyot clearly lega age. Forest Department-e claim guri gurai te tengaun hiye goi, compensation-o tengaun. Siyon toma tengaun hiye udi, ikke hondokke guri jaribo satte. Whereas, jehetu toma adamani recognize, tomar je odhikaran age, siyan olode Land Acquisition, Rehabilitation and Resettlement Act 2013. Te je Land Acquisition, Rehabilitation, Resettlement Act di tin dhoronor manjore recognize gore. Iggo olode owner. Te mor mote jehetu toma adaman hinamai recognize, senotte tumi owner. Te owner hisabe tumi se ainno benefit po. Sen hiyo jani ni pattak noi. Dui, olode tumi occupant, mane sen tumi ikke kobja guri ago. Te occupant-or jettoman right, owner-boro settoman right. Hoito bana land khetre tui jodi ownership-ano khetre jodi proof guri nw paros, siyan tui land-an nw pebede. Hintu bagiyeni tor ownership bek je jinissani hinamai age tui siyeni pebe. Te as occupant, tomar je 30 bojor, 40 bojor dhuri ago, bor bor gaj, siyan tomattun establish gora nw puribo ar. Siyan 27 tarik December-ot jekke Chief Conservator of Forest-e ei notice diye. Te sei notice onujayi te hotte gaj baj edok bojor dhuri agon. Te te nijei hinamai recognize gojje tumi occupant. Te senotte se je sidiyan diye te siyanottun hono hoti je patto noi ar. Te senotte occupant hisebe tomar right age ebong hinamai mo hisebe owner hisebeyo hinamai right age. Ebong je notice-an diye 27 tarik December, siyan faltu notice. Hittey, te hotte goda entire downtown township-an Anchal Forest area-t pore. Are te entire township-an jodi Anchal Forest, sale sir sorkari office Diyunot jekkani age township-ot, bek hote pela. Tara jodi sidikke guri illegally ason, te amiyo sale iye guri paribong bile sorkari jiyeni age, EAC office, health center, iyan uban, jekkani sorkari office age, bek utkat gor. Siyanotte siyanne tar je ojuktik, siyanne hobor pai, ikke tara hinamoi hobor peyon je tomare hissu guri nw pariba. Te senotte mui je jinissan hobar sangor, tomar Land Acquisition, Rehabilitation, Resettlement Act-o under-e te toma jagani loi paribakke. Se bade jodi londe oi, siyan beaini, court-ot gele tumi siyan establish guri pariba. Te ikke question-an olode, ene jodi sorkare tomare, bile tomar je assets ani age, bile gaj agon, baj agon, ludi age, iyeni maddhome te tenga dette oi, te court case-ot gele ami hi bej pebong goi? Te ei se jinissan olode icche buje denar ba icche je live-ot ejana main karon. Land Acquisition Act onujayi first tinno schedule-ot agon. Tinno schedule-ot odhikarani hinamoi define gojje age. Tumi hi hi peba? First je jinissan peba olode tomar je jagani age, se jaganir tumi market value onujayi ebong sittun hinamoi jiyan soler sittun 100% gurinei guri tumi hinamoi bej gurinei guri peba. To tomar idu jodi jaganir dam jodi hinamoi ekkane jodi 5 lakh tenga oide oi, local iyet, sorkare siyeni 10 lakh tenga di niye hebo. First olode land rights. Second right tan tumi je jinissan peba, siyan olode standing assets. Tomar je gaj, baj agon siyeni. Te siyenir ek ekka gajor, ek ekka bajor mullo sorkare already define gojje. Sei gaj bajor dam ebarot second time jekke Hollongit hinamai displace obo lak, Hollongi nodiyano hure, Bodhisattva babu dai, iggo manye tar gaj bajor damo te 47 lakh tenga piye, 47 lakh alone. Te siyan gelo standing assets. Ikke tomare je damun dibar sadon, 17 tarik meeting guribar pore, haronor poredi, bana se gaj bajo tengaun dibar sadon de. Original je hinamoi tengaun, bagiyeni no dedon. Te se land-or jaga no dedon, te senotte hinamoi hi hobo, ba tara iye no dedon. Te tumi pebade first of all, land for land, siyan agedi hoyong, jaga bodole jaga peba. Nole tengaun jotesto noi. Dui, olode standing assets. Siyeni hinamoi icche gaccho jodi phol dette oi 10 bojorotte, aro 20 bojor jodi phol dette oi, se onujayi tara calculate gojje, rate fix gojje age. Te se pore jodi ebakke housing, housing mane tomar je ghor age, ghoror bodole ghor di pebak, ille jara displace oyon Hollongit, Tara thori di no paron hine tarare bana 9.5 lakh tenga dore goro tenga don. Whereas jiunore hine rehabilitation colony gurinei guri gor tuli don, siunore prai hine 24 lakh tenga dore hine per family re approve gora oye. Ta tumi housing otte tenga peba. Aro ekkan peba hinamai olode annuity ba employment. Jehetu tumi displace or, tomare either hinamai ekbar 5 lakh tenga di hebak per family, nole protti mase minimum 2000 tenga dore guri 20 bojor song tomare hinamai di pebak. Siyan olode ainot lega agede. Te senotte 5 lakh tenga yo tumi loi paro, ar tomar jodi qualified post than, ba tumi jodi hinamai je local je hinamai telo khoni be ejer, se jodi laborer hisebe ham goro de oi, tara minimum 2000 tenga dore tomare 20 bojor song sagori di hebak, ek family tun ikko manuj. Se poredi subsistence allowance. Subsistence olode tumi jehetu displace or, tumi displace hene, hene bajiba goi. Te subsistence allowance je jinissan age, siyan olode protti mase 3000 tenga dore di pande. Je jinissan ama Chakma uni holongi iyot no don, habi don. Protti mase hinamai 3 mas guri tara hinamai 2 bojor song hinamai di pebak, jate tumi settle oi paro para guri. Haron after all displace oba, displace onei jodi tomar tengaun, je tengaun peba, siun jodi tumi hade hade jai di oi, tumi hene rehabilitation peba. Te senotte subsistence allowance hinamai hi hobo, 2000 tenga dore peba. Te plus, obviously tumi displace ole hinamai onno ekkan jagat jeinei settle oi peba goi. Te tumi siyot settle ode goi, tomar je transportation cost age, tui mone hole adi ja, tui mone hole gariye ja, tui mone hole plane-e ja. Iggo family-re 50,000 tenga sorkare already fix guri di. Te se tenga uno tumi peba. Te se poredi hinamai jodi bohut manuj iye ode, tomar jodi goru than, moj than, te siyenirite hinamai hi hobo, ei hi hobo, settlement guribatte ei, mane cow shed, gurur banebatte tomare tenga diya obo. Te ei je tenga ani tumi peba, hi hi potte? Land value, land for land, standing assets, housing, sagori, nohole hinamai maje 2000 tenga dore, maje 3000 tenga dore hinamai tenga, 50,000 tenga transport guribatte, ar gurur banebatte. Ei je godda element un agon, jiyeni tumi compensation peba, jekke award declare guribak, siyan form-o age, ekkore hon dokke guri declare guribak, ek ekkan gurinei guri. Siyeni uguredi sorkare ei aine hoide, ei je Land Acquisition Act-e aro 100% di pebode. Siyan aro hoide solatium. Te senotte hi hojone jodi 50 lakh tenga jodi paide oi, te se uguredi aro 50 lakh tenga sorkare di pebode, haron te jonom motte hinamai displacement otte. Te ei odhikarani tumi jiyot peba, tomare bana ekkan component oi ei hi hobo, nigili dibar sadon, se jinissan olode hinamai bana je current assets ani age, standing assets, siyeni dinei di tomare hinamai nigili dibar sadon. Siyano bek dore, siyan bek dore gotton de. Hitte sorkari bhabe siyan hinamai tara gotto, ei je yeni gotton, ei je minutes ani hinamai meeting gotton, EAC bo je te hudu pajer, te hoi no pare. Jedikke guri hinamai sorkari officer bo te hon dokke guri iye golot hinamai notice der, te je huot pacche, amare help gojjon de. Ei diyen notice, 27 tarigor notice ani o amare help gore, mane tomare help gore, ar je 17 tarigor je hinamai hi hobo, meeting or minutes age, siyan amare hinamai help gore. Te senotte ikke tumi je jinissan buji heba, se jinissan olode ei je Arunachalot ba hinamai hi hobo je jinissani age, se jinissani olode hinamai Hollongi iyettun tumi sikko, Chakma une Chakma tengaun hejondoi, te senotte hinamai tara ikke hinamai no padon. Te ikke last question, je jinissan age, tomar moddhe challenge an hi? Tomar moddhe diyen challenge age. First challenge, khub dukkojonok, jekke 17 tarik meeting olo, siyot CCRCHAP Subimal faction-or Vice President Dilip Chakma, je Dumpanittun eje, te holo ude Chakma bana 20-25 bojor dhori ne agon, tara gorib manuj, tarare sahajjo gor. Mane bikke magi dello di. Amar bikke no lage do. Ami se jaga ani dagi as land owner. Accha, land owner noi, manilung. As occupant hisabe odo mor odhikar age do. Ta se je odhikaran age, siyanire tui odhikar hisabe no gori, no gori, tui bikke magi dello di, se bikke jinissan no lage do. Ta senotte ama manuchune jodi nije ei research no goron, tara jodi law no bujon, tarattun jodi sahoj no thai, ei je hinamai manuchunore hinamai odhikar loi loi, ei sigon sigon officer-un mujiye jodi hodani hoi no paron doi, te sekke hene ama odhikar hene hinamai ei establish obo? EAC bo edok hi boro officer iye de, bapre. Ta mujiye jene je ami uju uju guri hoda hoi no pattung goi. Chakma une Modire dom don, Chakma une Amit Shah re dom don. Hi? Ar siyot EAC be jene je authority olode. Mui senotte ekkan hoda hobar sang iyot. Judiyo choto mui, boro hoda oi. Tumi jodi each time illegal census ba resettlement hoda age, iya relocation hoda hon, tumi di ibade Kiren Rijiju, Pema Khandu, even Himanta Biswa Sarma hodonde Amit Shah iyen hoye. To Amit Shah do on record ini honodin no hologi. Mui do Prime Minister office-ottun sidi ani unai degeyong, de illegal census guri no pariba. Tai ei dechanot ki Prime Minister dangor na Home Minister dangor de? Ami do record-ot hoda hotte do. Te senotte EAC be mujunge jekke jeba, manuchune jodi hok guri than nodi oi, tara jodi hinamai odhikar loi hoda hoi no paron de oi, tara tomare harm guribak. Te senotte be careful. Je manuchune etton, se manuchune be careful. Iyen first incident noi. 2020 Prime Minister office-ottun jekke direction dinei Chakmaunore ration-or bebosta guri don. Mui, siyen hono local netai no goron. Mui guri donge. Sekkeyo ei je hinamai hi hobo, 2600 manuj elak, sittun 2000 manuj habi don. Bohut neta agon, sin ration sur. Te sigun hodani no sunyo. Tumi thogile hor heba sidu. Te ikke je jinissan tumi buji heba, siyan olode tomar odhikarani not necessarily jiune tomare represent gotton, goribar sadon, siune hinamai ensure guribak. Aro ekkan jinis, toma manuj, tumi affected or, tomare bade do onno manuj hinamai hi hojone hinamai dagi no paribak. Te icche jodi Dumpanittun dagon de oi, bile ibe neta, social worker, se ta hille hi Suhas Chakmare Delhittun dagi di? Se meeting anot. Are, Chakma Development Foundation gore, ham gore, mor do hono mui hi stakeholder olungi? Siyan noi hobor pai. I am not a stakeholder. Tui me Delhittun dagi no paribi. Stakeholder olakke bana jiune project affected obak. Jibe affected nor, siune hinamai hi hobo, stakeholder noi. Tarar hono role nei, they are third parties. Se jinissan hinamai EAC bare bujei de obo, ebong Deputy Commissioner-e bujei de obo, Chief Secretary-e bujei de obo, icche moddhe bujei dim. Je tumi je manuchun involve noi, ba jiun victim noi, tumi siun loi hoda hoba, ar je victim-un agon, siunore ek guri dite ba, se jinissan no obo ar. Ek. Te senotte be careful. Second je jinissan proyojon age, siyan olode tomar moddhe disunity. Tumi indi sor, undi sor, tumi siyan no gojjo. Tumi jodi disunity one jodi thori thai de oi, tale tumi bipodot poriba. United thele bekkune hinamai guribo. Te united thele hon dokke, jodi bana 13 family hinamai jodi affected on de oi, se daittoan bana 13 family-r noi, se goda Modokkonala hulle unor. Tumi jodi case-an defend goro de oi, te bekkune defend guri gurai, siyen tumi defend goro. Hitte icche 13 family jodi affected on de oi, hille jekke production suru obo, aro behi, aro oil khoni yuri hebak, aro hinama jaga lagibo, tumi bek utkhat oi jebak goi. Goda Modokkonala aro manei no thebo. Ebong tomare land for land di no paribak, hitte jaga pana hinamai bohut mushkil, onno hittedi. Te senotte tumi bekkun affected oba. Te bekkune tumi sahajjo gurinei guri jedikke guri case-ani fight goror, 100 bare eni gorogi. Hintu ekkan condition age. Hille jodi case-an jiti jai de oi, ebong 13 family jodi adequate compensation pode oi, jiune jodi notification don de oi, te sale daitto olode tumi tenga pele ei je manuchune hinamai help gotton toma case-ani, tumiyo tarare tenga un hinamai ferot di heba. Ekba major portion of the hinamai je expense an age, tumiyo siyen bear guri heba. Edikke guri tumi jodi unity jodi guri no paro de oi, sale hina bipodot poriba. Icche 13 family, 13 family honna identify gocche? Sorkare identify gocche de? Sorkare do identify no gore. Hare jodi notice no ese. Te Dilip Kumare hene survey guri gurai holli diye, bile bana 13 family. Te hi officially survey gocche na? Te officially survey no gorle te hene hoba te 13 family na 130 family? Ei je jinissani soler, senotte it's very suspicious. Hitte sorkarottun age hono harai do eviction notice no eje, ar tui hotte 13 family. Are bhai, who are you? Tor position hi sorkaro idu? Are you an official of the government of Arunachal Pradesh? Forest Department official na EAC official de? Te senotte 13 jon je hodon, siyen tumi bichche no jiyo. Tara je jinissan guribar sadon, siyen olode officially notice agecche bade. Te se jinissan tara settle guribar sadon. Te mui je jinissan hobar sangor siyen olode tara Forest Act-o under-e gottok, Land Acquisition Act-o under-e gottok, goda procedure ani age, mui siyeni explain no gorilung, hitte hinamoi, ei hi hobo siyen bek time lagibo ebong se tomatte relevant noi. Mui ekkan finally je hoda hobar sang, tomar odhikar Forest Department-e notice dok ba Deputy Commissioner-e tomar land ani identify gurinei guri, acquire gurinei guri, te LARR Act-o under-e notice dok, toma odhikar ani secure. Hitte tumi land owner no oleyo tumi occupant. Hintu mo hisebe tumi land owner, Deputy Commissioner-e ei jinissan hoi no paribo je Chakmaune je jagani agon, siyan forest area. Bai tui nije se oi hi nang hoi Borsha, ekkan hi nang hoi gelo, Borsha Jain ni hi, jibe IAS officer elo, te se notification an di jiye de. Te Deputy Commissioner iggo, te tor age je notification doj, je Modokkonala village chan, hi nang hoi Modok nong gurinei guri village hisebe tui recognize gojjos, you cannot change that. Icche ekkan hoda hille ekkan hoda hoi no paribe Deputy Commissioner hisebe. Te toma odhikar ani hi nang hoi senotte. Te je under-e notice dido sat, eviction notice dido sat, toma under-e secure. Tumi jodi egottor ode oi, bana 13 jon family noi, bekkun tumi hi nang hoi hi hobo, protected. Te senotte hi nang bana 13 jon noi, tara siyan no dedon de olode first-e 13 jon hote pak, poredi aro 13 jon hote pak, poredi aro 13 jon hote pak, bana ekkan price hote par sadon de. Siyan olode standing asset sanir tenga dinei di, ar bagi onno tenga ani no dinei no di. Se bhulan tumi ekdom no goccho. Ta finally, mor Chakma uno idu ekkan bekkuno idu hi nang hoi request. Tumi ei manuchun jiun ara agon, ei Modokkonala, Sugonala, Shillong Pahar, Aranyapur, siun ama manuj, ama manuchune agon siyeni, se jaga ani amattun protection gori puribo. Siun hono illegal jagat no agon. Ei sidikke illegal jaga olode pittimit bek jaga ani illegal. Hitte hi nang hoi Delhi ami agolotte jekke nuo nuo ecche bohut jaga jar elo. Te siyeni sorkare bibhinno time-ot, bibhinno process-e jidikke guri gotto satte recognize gore. Ekbar siyen recognize gorle sorkare hono siyottun hoti no pare. Ar manuj agon siyot, manjor hi nang hoi right to life involve age. Te siyot bohut jinis age, jiyeni hi nang hoi agon. Te step motherly treatment hi nang hoi sadanga hisebe siyunore no bappo, jara organization agon, siyunore hi nang hoi iye goro. Ar mor toma idu hi nang hoi hi hobo ekkan request. Siyan olode tumi jodi anytime tomar jodi bipodot pore de iye oi, se jinissan amare contact guri pariba. Te jodi toma idu hono notification ese, sei notification-or appropriately hondokke guri hi nang hoi hi hobo jobab dena uchit. Ami siyeni tomare bohut help guribong, ebong amare hono poisa dena poribo, tenga dena poribo. Mui sidu noyo ejong, ba sujog noi, noyo im, mui hono sidu local NGO no salangi, mui hono sidu hi nang hoi local neta noi, mui hono sidu gaonburo no, mui hono MLA no, mui hissu no. Just Chakma, tomar jat bei, ek era, hi nang hoi ek rokto, te senotte hi nang hoi mui iggo hi nang hoi manobadhikar kormi hisebe, mui bagi manjotte jiyan gorong, mo manuchunotte mui siyan gorong, ebong mo loge jara ham goron, tara se onujayi guribak. Te senotte tumi honodin didabodh no gojjo, ei hi hobo ama idu approach gotte. Hintu tumi jodi disunity ode oi, obviously hiyo jone tomare help guri pattak noi. Te tomar je obosthan age, se obosthan sebatte mui hi nang hoi amar moddhe je ekko hi nang hoi boyojosto neta age, ei Chakma and Hajong Elders Forum-or General Secretary, ei Pritimoy Chakma, Pritimoy da, hi nang hoi tare request gojjong, tuiyo jene je ekka manuchunor hoda hoi sagoi, ebong te hille tar team moi ebo. Te amattun dangor neta, ek somoy hi nang hoi hi hobo, te andolon gojje, ei je citizenship-or andolon tarai suru gojjon. Te te ki retirement-or pore ini te maidu ham gorelli, te ele tare purno sohojogita do, ebong te ain buje, te issue ani buje, ei je local level-ot authorities-une properly dole dale hoda hobatte, iye guribatte, te ebo, ebong te report-or maddhome ekkan hi nang hoi small hi nang hoi hi hobo tara fact finding report banebak, fact finding report banene mane tara tara ottuno toma odhikarani rokka oi para guri tara local administration, siyen EAC ok, Deputy Commissioner ok, Chief Secretary ok, siyen loi hi nang hoi tara raise guribak, ebong mo torobottun mui already ja ja process age, procedure age, mui already suru gojjong. Te tumi jodi doro guri thei paro de oi, tumi odhikarani peba, ami sahajjo guribar sebong. Ar tumi jodi doron ode oi, ba disunited ode oi, ar tumi jodi hinamai misguided ode oi, tumi jodi ajol jinissan buji no parode oi, te sekke tumi bipodot poriba. Ei je Land Acquisition, Rehabilitation and Resettlement Act age, sidu any poor jara agon, ba tumi tarare download guri gurai, bego lastedi 40 page-o porettun dhuri, 40, actually 42, 43 je page-un agon, 46 porjonto tumi siyot siyo hi hi odhikar age. Tumi nije hobor peba, mui je hodani hongor, ekkano mije hoda noi. Ekkano mije hoda noi, ebong tumi se odhikaranitte fight gorana uchit. Hitte tumi jodi fight guri no paro, specially tengaun peleyo land hini no pariba udi. Jaga nei de manjottun hinamai idukko manjore bijibar. Ebong Modokkhondalat hudukkun family agon tumi hobor po. Te iyen hone oi, mui sej guribar sang, ebong mui aja ragim, tumi toma odhikarani, local jara neta agon, tara je sohojogita gotton, sigunor maddhome tumi ebong je team etton, bekkune cooperate gurinei guri tumi odhikarani peba. Hitte iyot ekkan jinis oye. Unlike Hollongi, jiyot hinamai hi hobo, ami hobor no pine manuchune tenga hedon doi. Iyot manuchune bekkune hinamai hobor pan. Te mui ei hodan hom, maximum netai tomare help guribar sadon. Tara hoito hobor no pine, iyen hoyon, ubon hoyon, mui hobor pang, toma idu bohut manye eni ei jabot tomare netritto diyetton di, tara tomare bohut help gojjon. Siyenotte tumi hinamai hi hobo, tara idu kritoggo thakko, tara loiyo cooperation gojjo. Just mane je ekkan mistake oye siyan olode tomare je 20 bojor, 25 bojor guri ago hoye, Dilip Kumar Chakma, CCRCAP Supreme Court faction-or hinamai neta, siyan hona uchit noi lo. Siyan noi, tattun hono document nei. Te tarar ek ekkan ham, mui hino buji no parong tara hi goron. Moddhe diyo hinamai illegal census magilak, Chakma Hajongo moddhe illegal immigrant nigili dibatte. Othoso amar puasa bek regionit, Delhi, Tamil Nadu, Ahmedabad, Bangalore, hinamai Chennai, hudu hudu jeinei se hinamai agon doi. Tripurat jadon, Mizoramot jadon, Assamot jadon, Nagaland jadon, bek jagat agon doi. Chakma manuj sidu hono bajibar obosta nei. Te amar outflux otte, mane hinamai sittun nigili jettonne manuj. Tobuo tara illegal immigrant hinamai identify goron. Ei manuchchune tarar je buddhi enai age, siyen ole jattara hinamai khoti guribak, siyenottun beware. Mane ekka sotorko thakko. Haron tumi jodi sotorko no thade oi, sale hinamai amiyo hinamai fail oi jebongoi. Thik age, hoito illegal census-a dhuke pajje. Hintu jodi hinamai protest no gottong, siyeni lonei loi jodi hinamai hi hobo, bek document ani jodi hinamai diye dobo illegal census, first victim olakke Modokkhonala manuchun. Ar Modokkhonala manuchune holakkune, "O, ami do original settlement-ot noi, ikke original settlement-o poredi do sorkare aro bohut jaga recognize gojje do." Manye hinyon, se jaga validity age, Arunachalot ain kanun age, ebong amar idu, amar hono ILP apply noi. 2002 porjonto, 2000 son porjonto ami tribal-ottun jaga porjonto hini pari dong. Manye hoi no paron de. Ain no bujun hini. Te senotte se jagani je ama manuchune hinyon, jiyon, settle oyon, sorkare recognize gojje, se including Modokkhonala, Modokkhonala manuchune first victim olakkune jodi illegal census odo. Aro tumi do dilagun, tomar information je jittun icche. Te siyen jodi didak, hinamai tomar je recognition age, siyen side guri dilun. Haron siyot tinno manjor signature lage. Poribaror head-to, jibe enumerate gore sibe, ar supervisor bo. Siyen jodi botta, tumi je hudu thela on, tumi je hudu sejola on, ikke hinamai jehetu noi, se jinissan buji no pajji. Te senotte ei dhoronor organization, ei dhoronor neta unottun ekka durot thakko. Thank you.